W najnowszym odcinku audycji Unia to się opłaca zabieramy Państwa na północ Polski. Odwiedzamy Elbląg i zaglądamy na jego nówkę-starówkę. Stare miasto z duszą i nowym blaskiem. Odnowione zostało dzięki rewitalizacji dofinansowanej ze środków unijnych. O tym, jak zmieniały się na przestrzeni lat programy rewitalizacyjne w całej Polsce, porozmawiamy natomiast z architektką i urbanistką dr Anną Golędzinowską. Zapraszamy. Rewitalizacja to coś więcej niż remont. To proces przywracania życia miejscom, które potrzebują nowej energii. W ramach programów unijnych na lata 2021-2027 na działania rewitalizacyjne w Polsce przewidziano 944 miliony euro, czyli 4 miliardy 100 milionów złotych. To właśnie dzięki funduszom z polityki spójności Unii Europejskiej miasta takie jak Elbląg zyskały szansę, by na nowo budować swoje dziedzictwo kulturowe. Elbląskie Stare Miasto to unikat nie tylko w skali Polski. Zniszczone po wojnie zostało odbudowane metodą retrowersji, czyli z zachowaniem średniowiecznego układu urbanistycznego. Dziś zachwyca zarówno klimatem, jak i funkcjonalnością XXI wieku, stając się areną miejskich imprez takich jak Dni Elbląga czy Święto Chleba. Na pewno środki unijne upiększyły nasze Stare Miasto, spowodowały chęć odwiedzania tego obszaru przez turystów, przez mieszkańców. Nasze Stare Miasto elbląskie ma tą specyfikę, że jest nowe, jednak mamy takie kluczowe zabytki, obiekty zabytkowe, które nie zostały zniszczone doszczętnie w czasie II wojny światowej i to one uzyskały właśnie tą świetność. Czyli obok tych zabytków, które mamy odnowione, czyli mamy tutaj na myśli Centrum Sztuki Galeria L, mamy na myśli katedrę, mamy na myśli muzeum archeologiczno-historyczne, te obiekty otrzymały swój blask dzięki właśnie projektom dofinansowanym z Unii Europejskiej przy współczesnej zupełnie zabudowie. Zabudowa w formie kamienic realizowana jest przez prywatnych inwestorów obecnie, natomiast na przykład Ratusz Staromiejski, który również był dofinansowany ze środków zewnętrznych, był też odbudowany metodą retrowersji, tak jak współczesne kamienice, w nowoczesnej formie, ale z inspiracją starej historycznej zabudowy. Środki unijne pozwoliły także na rewitalizację wieży katedry Świętego Mikołaja, jednego z największych gotyckich kościołów średniowiecznej Europy, czy ochronę zabytkowego zespołu obiektów Biblioteki Elbląskiej. Jedną z perełek rewitalizacji elbląskiego Starego Miasta jest także zmodernizowany bulwar Zygmunta Augusta, który stał się ulubionym miejscem spacerów mieszkańców i odwiedzających miasto turystów. Dwa wyremontowane mosty zwodzone na rzece Elbląg nawiązują natomiast do historii i prowadzą na Wyspę Spichrzów, która obecnie jest rozbudowywana. Ogólna kwota tych inwestycji, mówimy o obiektach zabytkowych, które przeszły modernizację, czy zostały doposażone, to jest 90 milionów, natomiast dofinansowanie to jest 60 milionów, więc ogromna kwota. Bardzo instytucje się rozwinęły, możemy korzystać z ich usług, mnóstwo wydarzeń kulturalnych ma tam miejsce, więc Elbląg jest, widzimy, że staje się modny, również przez nówkę starówkę, ale też przez to, co dzieje się właśnie w tych historycznych obiektach w tym obszarze. Także na pewno to, że można było zrewitalizować te obiekty, spowodowało dostęp do nich po prostu. Spacerując ulicami Starego Miasta, które pamiętamy jako wielki skwer, co niektórzy pamiętamy jako wielki skwer, można powiedzieć, że czujemy się tak jak w Europie po prostu. Rewitalizacja objęła nie tylko ląd, ale także wodę. W ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego zmodernizowano część pochylni na kanale elbląskim. Dzięki temu m.in. z Elbląga można wyruszyć na niesamowitą przygodę po unikalnym szlaku wodnym, gdzie statki jeżdżą po trawie. Ten hydrotechniczny skarb XIX wieku to dziś jedna z największych atrakcji turystycznych regionu, która przyciąga do województwa warmińsko-mazurskiego średnio 70 000 turystów na sezon.
Rewitalizacja miast jest kluczowym elementem Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Ma wpływ na polepszenie jakości życia i odnowienie miast. I o tym porozmawiam z dr Anną Golędzinowską, architektką i urbanistką. Dzień dobry. Dzień dobry. Pani doktor, jak Pani ocenia wykorzystanie środków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w kontekście rewitalizacji? To jest bardzo szeroki temat. Tak naprawdę miasta uczą się, to jest pewien proces. Zresztą uczy się też Komisja Europejska i udoskonala wytyczne w każdej kolejnej perspektywie. Tak naprawdę na samym początku ta rewitalizacja miała mocno niesformalizowany charakter. Funkcjonowało coś takiego jak lokalne programy rewitalizacji, które były dokumentami fakultatywnymi, chociaż najczęściej wymaganymi w ramach poszczególnych regionów, aby uzyskać środki na rewitalizację, ale nie ma co ukrywać, że takie pierwsze zorientowanie, pierwsze kojarzenie rewitalizacji to była odnowa fizycznej przestrzeni miast. Owszem, również bardzo ważny element do rozwoju, ale w ramach poszerzania świadomości, też nowych wytycznych Komisji Europejskiej, teraz ta rewitalizacja faktycznie koncentruje się na czynniku społecznym, a tak naprawdę ta oprawa materialna staje się tylko narzędziem dążenia do celu. Właśnie powiedziała Pani, że Unia się uczy, więc jak zmieniały się te środki na przestrzeni lat? To w ogóle powiedziałem, poza czasami, kiedy było to, kiedy myśmy byli członkami Unii Europejskiej, to warto wspomnieć, że rewitalizacja to był osobny program, osobna inicjatywa, tak naprawdę dzielona z poziomu centralnego Komisji Europejskiej, pewien rodzaj pilotażu, tak? Zwrócono uwagę na to po takim dokumencie Europejska perspektywa rozwoju przestrzennego, że faktycznie kwestią przekrojową, jeżeli chodzi o problem Unii, bo warto powiedzieć polityka regionalna, tak? Zajmujemy się problemami istotnymi dla regionu, ale dla zrównoważonego rozwoju regionów też szalenie istotne jest to, żeby zachęcać ludzi, aktywności gospodarcze, żeby pozostawać w centrach miast, w obszarach, które często, zaczynając od degradacji takiej technicznej, wynikającej ze zużycia infrastruktury, często też jeszcze niezagojonych ran wojennych, tak to nazwijmy, ale też te dzielnice podupadały, mieszkańcy Europy, zresztą nie tylko ten problem dotyczy Europy, tak, ale tutaj w Europie mamy narzędzia, żeby przeciwdziałać, coraz silniej poszukiwali miejsc zamieszkania poza ścisłymi centrami miasta. Ale do czego zmierzam? Też Komisja Europejska zdecydowała o tym, że ten pilotaż został przeniesiony do, no, nazwijmy to tak hasłowo, mainstreamu finansowania, do tych funduszy dystrybuowanych na poziomie regionalnym, czasami na poziomie krajowym, tak, to zależy też od kraju. I że jest to jeden z, tak jak Pan powiedział, podstawowych komponentów tych działań finansowanych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Swojego czasu polskie miasta szły takim trendem tak zwanej betonozy. Czy ma Pani wrażenie, że to już się zmienia, ta mentalność? Ja myślę, że to nie jest tylko mentalność, tak? To warto się odwrócić nieco kwestię, z czego to się wzięło. Faktycznie była taka grupa zaleceń, jeżeli chodzi o konserwację zabytków, i takie podejście, że to, co się działo, no nazwijmy to w dużym skrócie, w okresie PRL-u, czyli jakieś nasadzanie świerków w centrach miast i tak dalej, że to było niezgodne z linią historyczną. Więc po takich projektach, które faktycznie, no niestety przyczyniły się do utraty jednokrotnie cennych drzewostanów, znajdujących się gdzieś w przestrzeniach śródmiejskich, Narodowy Instytut Dziedzictwa przeanalizował ponownie temat i wydał takie zalecenia dla wojewódzkich konserwatorów zabytków, żeby może nie trzymać się tak literalnie gdzieś tam odtworzenia stanu z XVIII czy XIX wieku. Na szczęście mamy odwrót od takiej doktryny konserwatorów
konserwatorskiej, która skłaniała się, to też jest pewne uproszczenie, ale że jeżeli mamy do czynienia z przestrzenią historyczną, to tam, gdzie historycznie mieliśmy park, zachowujemy park, a tam, gdzie historycznie był to na przykład rynek, plac targowy, to tej zieleni nie było, tak? Ale inną kwestią, szalenie istotną, jest też zmiana polskiego prawa, która też z kolei jest emanacją przepisów europejskich, która to stanowi, że nie należy odprowadzać wody opadowej do kanalizacji, tam gdzie to jest możliwe. Tak? Że miasto, które to robi, jest zobowiązane ponieść odpowiednie opłaty. I to też otworzyło wielu samorządowcom oczy, że tak naprawdę dla nas jako dla mieszkańców to zieleń jest przede wszystkim elementem estetyki, elementem, który umożliwia nam obcowanie z naturą. Natomiast, że zieleń to też jest element infrastruktury. Może z jednej strony przyczyniać się do retencji wody opadowej, z drugiej strony przeciwdziałać suszy hydrologicznej odpowiednio zaplanowana zieleń, co też zaczyna być bardzo istotnym problemem, zwłaszcza w Polsce centralnej. A z trzeciej strony to również kwestia zmiany mikroklimatu w przestrzeni miejskiej. Pozostańmy jeszcze na chwilę w tej temacie tak zwanej betonozy, bo część z tych projektów, które realizowały polskie miasta, powstały ze środków Unii Europejskiej. Czy teraz za pomocą nowych funduszy można to odkręcić i tak naprawdę zmienić oblicze tych miejsc na nowo? Jeżeli chodzi o samą dostępność funduszy, to jak najbardziej. No, chociażby przeorientowanie dawnego programu Infrastruktura i Środowisko na program Feniks, czyli tutaj rozwijając skrót również dotyczącego zmian klimatu. Tak, te fundusze się pojawiają, one też są obecne w programach regionalnych. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowanie w konkretnych przestrzeniach miejskich, to właśnie zależy od przypadku, bo to zależy przede wszystkim, kiedy te projekty były realizowane. Też w ramach dystrybucji funduszy unijnych jakby jest świadomość, że pewne elementy infrastruktury się zużywają, jest określona tak zwana trwałość projektu, więc w niektórych przypadkach myślę, że jak najbardziej. W innych przypadkach z kolei można szukać pewnych rozwiązań w zakresie zielonych ścian, pewnych zielonych elementów, które mogą być dostawione nie niszcząc istniejącej infrastruktury. W innych może to być formalnie trudne, natomiast podkreślam, tutaj nie sposób jednoznacznie, bez przeanalizowania konkretnego przypadku na to pytanie odpowiedzieć. Bardzo dziękuję za rozmowę. Ja dziękuję. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego efekty rewitalizacji w latach 2020-2022 w całej Polsce widoczne były w różnych obszarach. Dzięki zrealizowanym programom ponad 362 tysiącom osób udzielono pomocy na przykład w formie stypendiów naukowych. Przeprowadzono ponad 141 tysięcy zajęć, szkoleń i warsztatów skierowanych do uczestników w różnym wieku. Utworzono ponad 13 tysięcy nowych miejsc pracy. Wyremontowano lub wybudowano nowe drogi o długości ponad 2000 km oraz ścieżki rowerowe o długości 650 km. Zmodernizowano prawie 2000 budynków zabytkowych, a do potrzeb osób z niepełnosprawnościami dostosowano 1200 obiektów. W sumie od 2004 roku wartość unijnego dofinansowania projektów realizowanych z polityki spójności w obszarze turystyki, kultury i rewitalizacji wyniosła niemal 24 miliardy złotych. Krajowe Centrum Wiedzy o Rewitalizacji to kompleksowe źródło informacji na temat procesów rewitalizacyjnych w Polsce. Jest to inicjatywa Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej mająca na celu wspieranie samorządów, organizacji pozarządowych oraz innych podmiotów zaangażowanych w działania rewitalizacyjne. Na stronie znajdziemy szeroki wachlarz materiałów, w tym informacje o bieżących wydarzeniach, inicjatywach oraz zmianach w przepisach dotyczących rewitalizacji, aktualności o dostępnych źródłach finansowania czy przykłady udanych projektów rewitalizacyjnych realizowanych w różnych regionach kraju, które mogą stanowić inspirację dla innych.
Rewitalizacja może znacząco wpłynąć na poprawę bezpieczeństwa. To jest fakt. Rewitalizacja to nie tylko nowe elewacje, ławki i ładniejsze skwery, to również realny wpływ na poprawę bezpieczeństwa w mieście. Samorządy mogą w ramach programów rewitalizacyjnych realizować konkretne projekty zwiększające bezpieczeństwo mieszkańców. Tak było m.in. w Elblągu, gdzie dzięki funduszom unijnym na obszarach objętych rewitalizacją rozbudowano system monitoringu miejskiego. Inwestycja za ponad 620 000 złotych została dofinansowana w kwocie ponad 375 000 złotych.